Ningkan ko-an lone pen Hamren Sub Divisional Civil Hospital along ambulance kevek kachepadukdunvek abangphu Obed Teron aphan avoreng anghoi pen pasangkok pen non an ningkan ko-an lone damdet aphi ta chelongledet ajok penang an kesung chetong nanglo. KAAC kachari atum akanghon kangjinso longji mene pusi Obed Teron abangke nonpu anta tovar cholangbomlang. Ahok kedamtang ningkan 15 sose HSDCH along driver akam keklem kachepaduk abangphu Obed Teron aphan abainong pasangkok pen nonpu ta KAAC kachari atum pen driver anghoi regularize kipipedet ajok ningduk pen kaningri alamthe chepeklang. La kadokave akam ta klemponbomlo seta aron et abangke inut medical along cherapdun pu ke therak ke therak meme seta dukok ke dukok kereng kereng nangkok ya pusi la kachongdatpon lahai, atheng kachiroi, harlong kachiroi, singki kachiroi jo lapu atum ta therak seta chinginso meme seta klempon nangkoklo. Amatsi non lapusi klemponbomlo. Halapu interview kepha along setame mesen pen interview pidunsi aning kepethe anta jutkok. Anut kaprek atumsi nanglong thurong alamthe klang. Havar arat alangli Obed aphan kopi apotsi kelongdundedet ma alamthe setame chethanpre anpinlo. Aphrang aphrang ke paduklo. Amat hospital along ta lason ningkan ko-an pen ekdunlo, ekdunlo. Amat abangke alangli ta abang le awas sai meme le. Laso ajoksi alangli ta son klem nanglo, neli ta son klem nanglo. Amat alangsi labour dunbom. Yo, dukok dukok apot klem nangkok. Non ningkan 15 kepar along asai jokje HSDCH along dead body carrier driver arpu dengdunsi un an thek an pen amethang asai cheklem pechundunlo. Laso angbong setame nongnam mate bainong kipi apor pen kelongdunde ajok asai jokje theng kachoroi pensi ahem arit apiso aso aphan chelana nangkok anpinlo puta chethan. Ai kedeng nangkok abangke lapu helo kedamtang kadokave alam anta ilitum nak arat atum ta West Karbi Anglong arat atum anta chini-etlo. Lapen neliphan ke nangchinine abang avelo pusi, un an pen neli ta medical duty ta chedambomlo lapen ahut adak abangke jo lason la sogari pensi harlong sangti chuvokdunpo lapusi choklembom. Lapen hala nongnampo abang ta neliphan nangpiji pusi kipu. Seta pini arni anta neliphan la nongnam ta appointment order nangpidet pen chiklo 5 an hisap nangpilo. Lapen ke longthuthe pinlang amatsi neli ta hapu duty ta la dead body abangsi cheraidunlo, lasi dead body pulote nelisi thondunbomlo. Lapen ahut adak an abangke la non ason theng choroidunpo, sangti choroidunpo, harlong choroidunpo lapusi chepangrengbomlo. Si haladak medical along lok puta, nongnam ta longle anke reng un-edetlo, ne osomar bainong ta longlepin, amatsi non abangke la osomar lo kaporhi ta do, bang kethom thom do, lapen ke kecho kejun aphan kasiksak do, amatsi lahai si choklemponbom yo, lapusi dambomlo, cheparengponbom non amat ke. Alangli pen kam choklem rapet abangphu setame Obed Teron aphan kangjinso pen lamthe chepeklangdun. Hamren pen Chandra Singh Ronghang, KTV News.